Зарим зүйлнүүд бүхы наһандашни хадуугдаха гэжэ байха. Гансашье хадуугдаха бэшэ. Зариманиинь балай ехэшье бэшэ аад, удхашьегүй хэбэртэй аад, арһа мяхандашни нэбтэрэн орохо. Горитойхон үйлэ хэрэг болохо. Оршон тойронхи байдалыешни шүүрэн абаха. Һүр һүлдэшни мэтэ болохо. Би нэгэ үхэшөөд хэбтэһэн сэрэгшэниие һанадагби. Ара нюрган дээрээ гарнуудаараа байлганхай, урал дээрэнь тамхиниинь няалдашанхай. Үшөө носожо байһан тамхинай үлээдэһэн. Дайнда, дайнай һүүлээршье хараһан үзэһэн юумэнүүдһээмни эгээл аймшагтай бэлэй. Һандарһан хото городуудһаа, хахажа үһүүлһэн дотор гэдэһэнһээ, таһара татуулһан хүл гарнуудһаа аймшагтай. Арбайлдаһан гарнууд үшөө носожо байһан тамхинай үлээдэһэн. Мүнөө һаяхан амиды байгаа. Бодолнуудтай, һанал хүсэлтэй. Харин мүнөө үхэл. Тэрэ дуунай үгэнүүд соо, юрын үгэнүүд соо: тоһон шэнги үдхэн хүрьһэтэ газар дайда, бүхы бэеышни халхалһан талха таряан тухайшье һаа нэгэ онсо ондоо юумэн байна. Юун гээд хэлэхэ юм даа, мэдэнэгүйб. Мэдэрхын аргагүй дулаахан шэн зориг гээд Толстой хэлэдэг һэн. Магад, энэнь зүбшье байжа болоо. Немцүүдэй эмхи журмаһаа, тэрэ хара хэрээһэтэ танкнуудһаань хүштэй шэн зориг. Георгий Акимычай хүлеэдэг тон гайхамшагтай эди шэди бэлэй.